Ano ka na naman? Nata mabugti lang kita, arang turog sa mga aki, oh. Pag-abo ko, dai ka magpirit. Dali na! Kaya mo talaga? Ha? Pare. Ano na ang gari amonyum? Agam, may pasalubong ako sa imo, oh. Pizza, hali pa sa Lin Pizza, Sentrong Bacacay. Yan, arog ka, ah. Di ka pasalubungan ako. Aw, Lintel, talaga, puro tanga ini. Oh, siguro naglakaw ka, inubos mo na sa dalan. Ay, ka nang nag-iisip. Ang pigtatao mo sa kuya. Maray pa si padi mo. Tay ko nga, naraman, inunas pa lang kan ayam. Empty. Ano ka? Garo ka nakapay. Tiga-akit ka. Kan sa kuyang sayaw. Dai ka naakit? Nangaros-karos ng sayaw mo, an. Oh. Garo ka na dyan, so, patingaw. Bata, mabugti lang kita. O, hindi, wara-wara daw dyan. Dai ka na sa naisip sa buhay mo. Puro sa sayaw, bugti. Aniswak mo na. Agaw, binakalan ta ka ki Kuyog, yung mayo na pati, maaskadong, pwerte ini, na may suwa. Ah, kaon na. Alam mo nang may UTI ako, oh. Nagbabakal ka kaan? Dai ka talaga nag-iisip. Agaw, ano? Binakalan ta ki Puto. Ay, masiramon ini. Pero halat mo na, bago mamata na ang puto ko, pabugtion mo muna ka. Malay ang rorong. Ano? Ubo sa ang puto mong an. Iba na sa lang padi. Kalibre pa. Wara-wara dyan. Arat-arat ka pagbutlaan.